Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Marde Putra, founder Marawa Pro Entertainment. Dalam hal ini, kami akan menayangkan film terbaru dari Marawa Pro Entertainment, yaitu film yang berjudul Elna. Ini adalah karya fiksi, ya, cerita yang kita adaptasi dari beberapa pengusaha sukses yang ada di Ranah Minang. Nah, tentunya film Elna ini tidak ada kaitan dengan Elna Bakery Cake, karena murni adalah film fiksi dan tidak ada keterkaitan dengan alur cerita hidup dari Elna Bakery Cake. Nah, semoga tidak ada lagi ke depan persoalan terhadap alur cerita ini, dan mudah-mudahan film ini bisa menjadi motivasi dan bisa menjadi sumber inspirasi bagi kaula muda Ranah Minang, tentunya kaula muda yang ada di Indonesia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuai kesepakatan kita pada minggu kemarin, hari ini kita akan mengadakan ujian harian. Bapak tidak ingin di antara kalian tidak ada yang tidak hadir dalam hari ini. Loh, Gaby, Elna ke mana? Mungkin dia telat, Pak. Baik, karena ada yang tidak hadir di antara kalian pada hari ini, ujian harian kita tunda. Pak, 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 tunggu, Pak. Pak, Pak, Pak. Jam bara hari? Buliah lo awak masuak, Pak? Ndak bisa. Ndak bisa. Lah jam bara hari? Pak, tolonglah, Pak. Sakali kini nyo, Pak. Ndak bisa. Manga awak talambek? Awak tadi jatuah, Pak. Ndak, ndak ado carito. Nah, pulang awak lai. Oi, jan lari! Nilai kalian saya tangguhkan. Assalamualaikum, Pak. Elna, keluar! Tapi, Pak. Baa kok lari tadi? Awak nio baraja. Baa kok ndak masuak awak? Ndak buliah masuak, Pak. Ndak ado siko duduak doh. Pulang awak lai. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Capek Ona pulang? Elna ndak buliah masuak dek guru doh, Mak. Baa tu? Elna talambek, Mak. Mangkonyo, kalau Mak kecekan, jago tu jam 3. Kok ndak Elna jago subuah. Talambek nak masuak. Iyo, bisuak Elna capek jago, Mak. Lataklah tas Elna tu, tolong Amak ambiak aia. Jadi, Mak. Elna, samanjak abak lah maningga, ekonomi awak batambah susah, Nak. Apo lai amak lah sakik-sakik pulo kini. Rasonyo ndak ka talok dek amak manyakolahkan Elna lai doh. Ndak usahlah itu Mak pikian. Bialah Elna yang bausaho mancari pitih. Apo ka usaho Elna? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tu ado mamak. Bialah Elna yang buka pintu, Mak. Bialah, Mak. Duduak se lai nah. Yo. Dari ma tadi, Da? Ko dari rumah bana tadi. Ko dari rumah tadi, rencana ka rumah Katek, ka rumah Tek Baya tadi. Takana lah singgah kamari. Elna, buekanlah mamak teh, Elna. Ado apo tu, Da? Iko ah, nan tabayang-bayang jo di rumah, nan takana-kana jo di den di rumah ko. Dicaliak rupo jo keadaan, rasonyo si Elna ko rancak ndak sekolah ni. Rancak ndak lanjuik sekolahnyo, jadi suruah se nyo marantau lai. Jadi kalau iyo nyo amuah nyo marantau, ko ado bana kawan ko ah. Nyo sadang mancari pambantu rumah tangga. Kok lai ka mungkin rasonyo, ah, bialah dicarian jalan ka tampek inyo tu. Itu rencana kamari tu. Ah, baa di Elna? Lai amuah Elna pai marantau ka Jawa, jadi pambantu rumah tangga, dapek jo pitih masuak. Elna masih nio malanjuikan sakolah Elna, Mak. Sakolah? Untuak a sakolah? Ka maabihan pitih. Samantaro sakolah tu ka untuak mancari pitih juo. Rancaklah bakarajo lai. Pokoknyo, Elna nio malanjuikan sakolah Elna. Baa ka baa Elna harus tamat. Itu kareh ati nan bapaturuikan mah. Caliaklah keadaan urang gaek kau. Ayah kau ndak ado lai. Amak kau lah sakik-sakik lo kau. Mamak ka mambantu ndak bisa doh. Ko anak nan kuliah, si Gangga bisuak ka masuak TK lo. Ndak bisa mamak mambantu doh. Itu mamak manyarankan sajo, kalau lai amuah mandanga kecek mamak. Kalau indak, ah, itu tasarahlah lai. Sabateh itu mamak bisa manyampaiannyo. Tapi kok kareh juo ati nak manyalasaian sakolah, manyalasaian sakolah, kok bitu juo nyo. Ah, tangguanglah di rumah ko, ka makan abu lah, ka makan arang lah. Mungkin bisa jadi ko batu nan babuih di rumah ko lai mah. Jan kareh ati nan dipaturikan, dangan kecek mamak ko. Mak, tarimo kasih deh, Mak. Cuma, Elna ndak nio baranti sakolah doh, Mak. Elna masih nio malanjuikan cito-cito Elna. Ah, tasarah di kau lah. Kok ka lanjuik kau sakolah, kok ka indak, kok ka mancapai cito-cito je kau. Ah, tu urusan kalian tu. Nan den kini ko bisa manyampaiannyo. Lah, ko den ado lo urusan ka rumah Sutan Makmur ko ah. Iyolah, Da. Ah, cubolah pikia baliak. Gak 2 ari jo 3 ari ko pikia baliak inok manuangan. Ah, ko urang gaek caliak ko keadaan ko. Ko rumah takai ko ah. Jan makan abu kalian di rumah ko. Ah, itu se nan indak sampai ati den nyo. Lah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau amak pikia-pikia, batua juo kecek mamak Elna tu. Untuak apo sakolah tinggi-tinggi, ujuang-ujuang ka mancari pitih juo. Ndak nio Elna mancaliak si Dita tu. Inyo satahun marantau, alah tabali oto, rumah lah tatagak pulo. Apo Elna ndak nio mancaliak model tu? Maaf, Mak. Bukannyo Elna nio malawan kato amak samo mamak. Tapi Elna picayo, Mak. Ilmu tanpa praktek tu sio-sio. Praktek tanpa ilmu tu cilako. Kalau iyo Elna pai marantau, amak jo sia? Amak ndak usah Elna pikiakan. Sawah gai ado ko ha. Kalau ka untuak amak surang, bisa amak mancari mah. Mak, picayolah, Mak. Di balik kesempitan ko, Mak, pasti ado kalapangannyo, Mak. Dan Elna yakin, Mak. Elna bisa jadi urang sukses, Mak. Kok kareh jo ati Elna sikola, amak ndak bisa mamaso doh. Amak bisanyo mandoakan Elna, untuang-untuang tacapai cita-cita Elna, dan sukses jo Elna andaknyo. Mak, Elna pai sekolah lu, Mak. Assalamualaikum. Hari ini ujian, ujian harian yang telah kita janjikan. Bapak tidak ingin di antara kalian ada yang buat jimat, melihat contekan, atau yang lain-lainnya. Tidak ada yang bekerja sama. Kerjakan sendiri-sendiri. Kalau kedapatan sama Bapak kalian kerja sama, kertasnya bakalan saya robek. Sudah dapat semuanya? Bagaimana? Semua sudah menerima lembar jawabannya masing-masing? Sudah, Pak. Itu semua hasil dari ujian harian yang telah kalian lakukan. Dan nilai tertinggi diperoleh Elna Yunita. Selamat buat Elna. Mari kita berikan aplausnya. Weh, Gaby, Kawan si Alna tu bantuak si urang kampuang, pulang sekolah langsuang pulang. Ado zaman kini model tu urang tu. Manga-manga tu nongkrong saketek lu. Ndak ado zaman kini model urang kampuang model tu doh. Zaman lah modern kini ko mah. Pulang-pulang, langsuang pulang. Jan sok-sok alim tu lai model itu bantuaknyo. Angel, awak dak buliah model tu. Jan mancaliak urang dari lua se, mana tahu ado yang sadang diperjuangkannyo. Alah, sok-sok manasihati lo mah. Ana, jan dimasuk ati, yo. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Weh, sanang bana ati anak Mak, Pak. Iyo, Mak, nilai Alna paling tinggi, Mak. Apo ko? Iko, Mak, nilai Alna paling tinggi di kelas, Mak. Weh, santiang anak Mak, eh. Sini, Mak caliak lu. Iyo, rancak nilai anak Mak. Iyo. Eh, iyo, Mak. Kalau Alna pikia-pikia, Alna nio bausaho, Mak. Buek gorengan wak baa, Mak? Tu Alna latak di kadai-kadai, Mak. Buliah, rancak tu mah. Bisa juo manambah usaho wak. Tapi Alna harus jago jam 3. Iyo, Mak, Mak jagoan Alna jam 3. Jadi, Mak jagoan Alna jam 3. Bisa lo Mak manyiapkan bahan-bahannyo. Iyo, jadi, Mak. Untuang murah juo rasaki wak, Nak. Iyo, Mak. Alna. Jago lah, Nak. Lah jam 3 ari, Nak, ah. Alna. Jago lah, Nak. Sejumput harapan yang kulukiskan, selami cahaya di palung hati, kudekap mimpi agar angan-angan menjadi nyata. Tetapi terombang-ambing dihempas badai dan gelombang. Kuyakin di balik perjuangan ini, seberkas sinar akan terang. Tetapi terombang-ambing dihempas badai dan gelombang. Kuyakin di balik perjuangan ini, seberkas sinar akan terang. Elna, kalau Elna lai basungguah-sungguah, pasti akan barasil. Urang yang barasil tu karajonyo pasti dari nol. Jadi, Mak. Amin. Insya Allah, Elna akan bausaho taruih, Mak. Kalau kito baarok ka urang lain, indak ka mungkin raso doh, Mak. Salah lauak. Salah lauak. Salah, Bu? Iyo, bara, Ciek? 500, Bu. Bali 10.000. Bara, Bu? 4.000. Makasih, Bu. Jadi, Da. Makasih, Da. Bu, Elna nitip gorengan yo, Bu. Makasih, Bu. Da, Elna nitip gorengan, Da. Elna nitip gorengan, Pak. Makasih, Pak. Iya, Bu, ada apa, Bu? Ya, duduk dulu. Begini, Elna, sesuai dengan surat pemanggilan yang Ibu berikan kemarin, Ibu kan memanggil orang tua Elna. Jadi, sekarang orang tuanya mana? Orang tua Elna sedang sakit, Bu. Jadi, beliau tidak bisa datang ke sini, Bu. Oh, sakit. Sudah dibawa berobat? Belum, Bu. Karena Elna nggak ada uang, Bu. Jadi begini, Elna. Ibu sudah banyak dapat informasi dari guru-guru di kelas yang mengajar Elna, wali kelas Elna. Kalau Elna sekarang sering terlambat, sering tiduran di kelas, dan nilai Elna pun anjlok dari yang tahun kemarin. Memangnya masalah Elna apa? Jadi gini, Bu. Semenjak ayah Elna meninggal dan ibu Elna sering sakit-sakitan, Elna yang menjadi tulang punggung keluarga, Bu. Malamnya Elna membuat adonan, dan pagi Elna harus mengantarnya ke warung-warung, Bu. Jadi, agak tipis waktu Elna buat belajar, Bu. Jadi begini, Elna. Sesuai dengan pemberitahuan dari pihak sekolah mengenai nilai kamu yang menurun, absensi kamu yang kurang bagus, dan tentang SPP kamu yang banyak tunggakannya, Elna terindikasi untuk dikeluarkan dari sekolah atau tidak naik kelas. Bu, Elna mohon, Bu, untuk dispensasinya, Bu. Karena Elna nggak tahu harus berbuat apa lagi, Bu. Ibu pun paham dengan kondisi Elna saat ini. Ibu akan berusaha untuk minta bantuan kepada sekolah untuk memberikan beasiswa kepada Elna supaya bisa meringankan SPP Elna. Dan Ibu mohon juga supaya Elna terus bersabar dan bisa membagi-bagi waktu. Karena Ibu yakin, di balik perjuangan Elna saat ini, pasti akan ada kesuksesan yang akan Elna capai. Yang penting, Elna tetap bersabar dan berdoa. Iya, Bu. Terima kasih, Bu. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Ah, tu ah, pulang sekolah jo ko baru. Sekolah jo baru. Lah den kecek jan sekolah ko sekolah jo. Tu caliak amak ko tu, ha? Ha? Pingsan situ tadi, ah. Untuang ado urang nan mancaliakan. Kalau indak, antah apo nan tajadi di amak ko tu. Mak, ado apo tu, Mak? Indak baa doh, Nak. Amak panik se. Mak, pai barubek wak, Mak. Pai barubek, pai barubek kecek kau. Dima pitih di kalian, ha? Pai barubek, pai barubek, dima pitih kalian, dima ka dapek mata pancarian? Indak, Mak, Elna ado pitih, ndak ka mambarek mamak gai kami doh. Tu ah, jawek kecek den taruih, jawek kecek den taruih. Kini tasarah kalian lah, lai. Uruslah mak kau taruih kau. Amak ndak baa, Nak. Amak kurang istirahat sajo, Nak. Mak, awak pai barubek, Mak. Ndak usah lah, Nak. Indak, Mak. Awak harus barubek, Mak. Barubek jo awak ka barubek, Nak. Ndak ado awak bapitih lo, Nak. Elna ado pitih, Mak. Ndak ado lo, Nak. Ndak baa lo, Mak. Kurang istirahat nyo, Nak. Indak, Mak. Mak. Ndak baa lo, Nak. Mak kurang istirahat sajo, Nak. Cinta dan perjuangan untukmu, jiwa-jiwa yang tenang, merentas segala asa, luruhkan gundanan lara. Sejumput harapan yang kulukiskan, selami cahaya di palung. Ya Allah, kuatkanlah hamba, ya Allah. Berikanlah kesehatan kepada hamba dan orang tua hamba, ya Allah. Berikanlah kami rezeki-Mu, ya Allah. Ya Allah, hanya kepada-Mu hamba meminta pertolongan. Maka kabulkanlah doa hamba, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin. Elna. Elna. Iyo, Mak. Lah jago amak, Mak? Alah, Nak. Baa kondisi amak kini? Alah, lah mandingan. Alun pai Elna sekolah lai? Indak, Mak, Elna ndak sekolah kini doh, Mak. Pai sekolah, Nak. Amak ndak baa lah, Nak. Indak, Mak. Elna nio manjago amak kini. Sekolah lah, Nak. Elna lah pakai baju, ka pai lah, Nak. Indak, Mak. Elna minta izin, Mak. Elna ambiakan Mak makan pagi lu, yo. Di, Nak. Allamal Qur'an. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Sutan Bagindo? Yo, Nyiak Wali. Eh, masuak, masuak, Sutan. Jadi. Masuak, Sutan Bagindo. Dak. Baa kaba, Nyiak Wali? Alhamdulillah, sehat. Dek dapek informasi tadi, mereko, Nyiak Wali, ah. Petugas sensus kecek, ambo disuruah datang ka rumah Nyiak Wali. Batua. Ah, ko lah kaba tu, ah. Batua. Itu memang ambo manyuruah datang ka petugas sensus untuak manyampaikan ka Sutan Bagindo. Masalah si Elna. Salah satu warga kito mandapek beasiswa prestasi dari sekolah. Jadi, dek karano Sutan Bagindo sabagai mamaknyo, kemudian ambo danga, dek karano induaknyo sakik-sakitan lo, ayahnyo lah maningga pulo, tantu Sutan Bagindo akan bisa mambantu masalah mamintak surek keterangan aktif bersekolah dan surek keterangan berprestasi di sekolahnyo. Itu persyaratan dari nagari tu untuk bisa mendapatkan beasiswa anak-anak kito. Baa dek Sutan Bagindo? Jadi, itu mukasuik Nyiak Wali datang kamari? Iyo. Ko mohon maaf ambo Nyi Galiah. Agak tadorong ambo mangecek. Kalau masalah si Elna ko, Nyi Galiah, kalau manuruik ambo, inyo ndak paralu sekolah. Baa kok ndak paralu sekolah? Karano karajo lah ado nan ka manarimonyo. Ndak paralu inyo sekolah dek ambo doh, Nyi Wali. Apo bana karajonyo tu? Nyi Wali tahu ndak Rustam? Yang kampuang, Rustam. Yang di kampuang sabalah? Ah, iyo, pernah ambo danga tu. Yo, yo. Rustam. Ah, dari ketek tu dek ambo jo tu, Nyi Wali. Sampai nyo lah gadang kini ko nyo marantau, ya, lah sukses nyo di Jakarta tu. Batua. Jadi, kini inyo mintak ka ambo untuak mancari pambantu rumah tangga. Mumpuang kini si Elna, manuruik ambo, indak paralu nyo sekolah, lansuang se lah nyo karajo situ lai. Ma tahu nyo sukses lo beko nyo dari jadi pambantu rumah tangga tu, kan ndak tahu ado nyo ni. Jadi pambantu rumah tangga? Iyo. Kamanakan Sutan Bagindo? Iyo. Oh, pambantu rumah tangga. Apo ndak salah Sutan Bagindo tu? Kamanakan kanduang Sutan Bagindo, Sutan Bagindo suruah manjadi pambantu rumah tangga, samantaro inyo masih sekolah, masih punyo prestasi, dan masih bisa malanjutkan sekolahnyo. Cubo tamaik sekolahnyo dulu, dahulu. Samantaro kito dari nagari maagiahkan fasilitas, maagiahan jalan, maagiahan bantuan. Dengan tamaiknyo sekolah, inyo bisa karajo labiah rancak pado pambantu rumah tangga tu. Itu kan manuruik kami sabagai pamarintah nagari namonyo ko. Model ko, Nyi Wali. Ko mohon maaf ambo, Nyi Wali, ah. Kok tadorong ambo mangecek. Asa jan maliang dan asa jan nyo manjua diri, Nyi Wali, ah. Itu halal karajo tu. Batua. Halal manuruik ambo tu, Nyi Wali. Itu caro pandangan ambo urang bodoh-bodoh ko, Nyi Wali, ah. Ndak masalah doh. Batua, Sutan Bagindo. Kito kan tahu si Elna. Ayahnyo lah ndak ado lai. Induaknyo lah sakik-sakitan. Inyo bak pepatah Minang dek Sutan Bagindo. Anak dipangku, kamanakan. Kamanakan dibimbiang. Kan iyo. Model tu, Cek. Iyo, iyo, batua. Ha. Lah paham dek ambo tu, Nyi Wali, lah duduak dek ambo tu, lah katam dek ambo kaji tu. Ah, baritulah, Nyi Wali. Ko bia jan siang babi hari, ah, malam jan babi minyak. Ah, dek ambo yo, itu tadi tu, ah, minta maaf ambo, ko Nyi Wali, ah, kok tadorong ambo mangecek, ambo nyo pamit dulu, ah. Nah, beko lah. Tu, mangopi gak dulu. Eh, ado kato nanti tu, Nyi Wali. Yolah, Nyi Wali. Ah, iyolah. Makasih ambo, Nyi Wali, ah. Ah, iyolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Masih ado juo mamak sarupo iko kamanakan. Bukannyo bantu kamanakannyo untuak maju, ah, tapi nyo arahkan manjadi pambantu. Lah, Elna jalan dulu yo, Mak. Iyo, Nak. Mudah-mudahan laris manis dagangan Elna. Tong capek tajua. Iyo, Mak. Amin. Mak doaan se yo. Elna jalan lu, Mak. Jadi, Nak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Elok-elok jalan. Iyo, Mak. Salah lauak. Salah. Eh, salah. Elna, marilah. Duduak siko. Oh, iyo lah lamo ndak nampak di ni. Kama se ni, Elna? Lah, iyo manggaleh. Lah, iyo tu ndak ado nampak. Cubo. No, marilah cubo ko, ah. Apo? Sia ambuek? Amak ambuek, Pok. Amak, amak lai sehat, Sen? Kurang sehat. Kau cubo-cubo abih se. Cubo lah. Cubo cak lain ndak ado, Diak, yo? Iyo. Atau, taraso lamak non kaduo kan. Balangganan lo bisuak. Iyo. Etong-etong kan ni makan ko, beko ndak takana sen abih ko. Basi arak le na ayam mak rumah. Indak, Pok. Piti ndak dapek kan. Panjang ini. Ado agak-agak yo, mak zaman kini yo, sabanyak nan ado, sabanyak tu lo nan tahu diuntuang. Iyo. Iyo. Ibu di awak le kamu mereka yo. Kalau dipasan ko untuak paminum urang di parak, baa gitu? Amuah ndak baa doh. Ah, amak. 500, Cik, kalau kiro-kiro ni bali banyak, ado ndak bonusnyo? Lai. Ai, merdeka salah. Bago-bago gini tu. Ini makan duo baru kan? Iyo. Ini makan lah, Cik, lai. Ini makan. Kok lai taraso lasuan, eh? Iyo kan? Duo lah. Ko peti tu, ati kecek ka Mak. Mak, ante yang rumah nu di ujuang situ, tu rumah ni di ujuang sinan lah. Lai nampak nah. Ado rumah cek biru. Ah, ko rumah ni tu bajanjang-janjang no. Iyo. Kalau ado guguk, beko ambiak se batu ampok. Ah, ko ah, uni pasan 200 ribu untuak bisuak sore. Bisa tu? Bisa ni. Ah, ko peti. Alhamdulillah, makasih ni. Iko, kalau lah babaliak, nah, kikian kuta-kuta. Kalau ndak abih, antang se ka rumah ni deh. Ado ni. Tadi katu-katu sambil nonton lah, Mak, je tu. Abih je. Bonusnyo ciek lai bana. Macam itu kalau urang balanganan, lacok makan anu salah tu. Mak ka jadi pitih di urang lah, kalau habih bonus-bonus tadi. Ndak anu lah, iya, iya, iya. Kalau ramah, ko no dek no ramah. Kalau no ramah tu lah suah lah pitih kalua dari. Astagfirullahaladzim, jatuah lah pulo tu, ah. Dia tambah je lah, no. Iko ndak amuah leh. Alah, turun cari Jojo leh, ndak amuah leh ko. Ndak amuah, padiah lamo-lamo. Jalan ni. Beko sore nonton. Kalau ndak biar tadi kan mandi, rumah biru di tapi suduik. Iyo, ni. Situ bisa aja lewat. Elna jalan dulu ni. Situ banyak anak-anak tu, etek-etek banyak tu. No lama. Dia ni kecek kurang lama. Ndeh. Jon, mintak chip, Jon, nah. Ndeh, mintak chip ang nah. Lah jaleh gara-gara main chip ko HP den tajua. Mintak chip juo ang ka den leh. Jaleh den kini bautang. Sabih, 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 nangguang, nangguang, sabih, sabih, sabih. Tapi lah den kecek ang, den ndak ado pitih leh doh, den lah bautang ka urang. Nyo sasan den kini, samak utak den cigok urang main chip ko. Den pecek tu, Ang. Pecek, ah. Kama ka den cari pitih, Dang? Panik den kini, Dang, ah. Ni samak ni panik ni. Oi, maliang! Maliang-maliang siko. Bukak langkang lah. Deh. Maliang-maliang kalian. Ma pitih tu? Bagak ang siang. Pian lah. Ang mangalaso kampuang ni siapa lah? Maliang. Eh, manteh. Ni Len, Len, ah, ni? Indak bahaya, Bang. Kau periksa antah lu ni. Entah ado nan kurang gini. Indak, Bang. Makasih, Bang. Iyo, ni. Lain kali hati-hati deh, ni. Iyo, Bang. Deh, ni. Eh, kama lah Elna alun juo pulang lai, ha? Lah malam ari. Kama lah Elna ko? Assalamualaikum, Mak. Salam. Sanjo bana Elna pulang? Iyo, Mak. Alhamdulillah lai abih gorengan wak, Mak. Ya, alhamdulillah, Nak. Masuak lu, Nak. Deh, tadi ampia dapek dek den tadi, Ang. Ba tu? Den dek nyo calian di urang, tu ndak ado dapek den. Kurang beruntung ah, caliak den ko ah. Dapek den banyak. Eh, beruntung lai. Eh, tunggu dulu. Kanang paja tu, Ak? Iyo, raso nampak ni, tapi di ma, eh? Oh, iyo, paja tu ah. Ado apo, Da? Lai ingek jo den, lai? Lai ingek jo den? Oh, Uda nan maliang patang, nak. Santai lah, muncuang lah. Tunggu, Da. Tanang, Da. Baa ko, Da? Deh, nak carito macam ah. Wap, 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 wap. Wap. Jan jadi saudara anak. Takang. Ka den tambah se lai. Ha, mak dang. Woi! Baa Da? Ndak Da. Wak tolong Da agak Da. Ndak baa ni, ndak baa ni. Manga urang tadi tu Da? Mungkin kurang sanang ka awak ni, dek awak manandangan Uni patang tu. Maaf wak yo Da. Ndak ado ni. Eh, yo Da, namo wak Elna. Elna. Namo Aji ni. Kan ndak baa-baa Da. Ndak ado. Assalamualaikum, Ni. Salam, Pak. Ka minta bantuan sumbangan. Iyo. Saya cek dulu ya, Pak. Maaf ya, Pak, kami nggak terima proposal, Pak. Tolonglah, Ni, untuak barubek anak ambo. Anak ambo sakik. Maaf sekali lagi ya, Pak, kami nggak terima proposal, Pak. Tolonglah, Ni. Maaf, Pak, emang nggak terima proposal. Ala kadar sajo lah, ayo. Nggak ada. Maaf ya, Pak. Ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mamak. Elna. Manga ko siko? Karajo, Mak. Karajo di siko? Hah, lai ka jadi pambantu jo nyo? Manga karajo siko jo? Baa kok ndak dari dulu se? Mamak manga tu? Iko ha, ka minta sumbangan untuak barubek si Gangga. Nyo masuak rumah sakik. Barapo biayanyo tu, Mak? Ka manabuih ubek 25 juta. Ndak bitu doh, Mak. Tunggu siko sabanta. Duduaklah, Mak, dulu. Minum kopi gai dulu, Mak. Ndak usahlah, jan tolong lo lai. Ndak baa, Mak. Duduaklah, Mak, dulu. Ndak usahlah. Elsa, Elsa. Bawa apak ko ka dalam, buekan kopi, tajo gai apak ko ka makan. Iya, Buk. Ah, Mak, masuak gai lalu, Mak. Elna ka ruangan sabanta, Mak, tunggu siko yo, Mak. Bu, pasukan wortel kita sudah datang yang dari Australia. Jumlahnya 5 ton, Bu. Dan kiriman barang yang dari Thailand juga sudah datang sejumlah 5 ton. Oh, nggak apa-apa, kita deal aja. Baik, Bu. Masuk, Bu. Iyolah, bialah siko se lah ni. Siko se lah ni. Masuk aja dulu, Pak. Nanti saya yang kena marah. Elna tu karajo apo di siko? Oh, Ibu Elna, Pak. Iyo. Itu ibu yang punya kafe ini, Pak. Ini yang punya kafe ko? Iya, Pak. Di Sumatera Barat ini udah banyak cabangnya, Pak. Tu baa kok Sudirman namonyo? Kata ibu, itu nama bapaknya. Tunggu ibu di dalam aja ya. Ndak, siko se lah, siko se lah, ndak baa doh. Nanti saya yang kena marah sama ibu, Pak. Ndak baa, siko se lah. Ko, Mak, untuak manabuih ubek si Gangga. Ko Ko banyak bana tu, Elna. Ndak baa doh. Pai Mak ka rumah sakik kini, Mak tabuih ubek si Gangga. Bisuak insya Allah kalau ado Elna waktu, Elna ka situ, Mak. Ndak usah lah, Elna. Indak baa doh, Mak. Iko untuak si Gangga. Makasih, Elna. Sia tadi tu? Mamak tu. Mamak ibu? Iyo. Ibu, aku udah ngicik ibu dari tadi. Ndak baa doh. Mamak tu emang pajagaan. Yo, ndak den ambiak masuak di surau deh. Yo, ndak baa doh. Beko ibu pecat leh. Eh, indak, indak, indak. Indak kan? Indak. Nah. Iyo. Bu, masuak dulu yo. Makan, Bu. Halo, assalamualaikum. Halo, waalaikumsalam. Ini siapa ya? Aku Cindy, partner kerja kamu. Oh, Cindy. Apa kabar, Cindy? Alhamdulillah baik. Elna gimana kabarnya? Alhamdulillah, Elna sehat. Udah lama ya kita nggak ketemu, Cindy? Iya nih, aku jadi kangen salad buatan Ibu Elna deh. Oh iya, Elna. Jadi rencananya aku mau bikin usaha makanan ringan khas Sumatera Barat nih. Gimana kalau kita bikin salad aja? Bagus tuh, Cindy. Kebetulan aku masih memproduksi salad di restoranku. Nah, iya, nanti produksi kita ini bakalan kita impor ke negara-negara Asia. Jadi bisa deh memperkenalkan makanan khas Sumatera Barat. Oke, Cindy. Mudah-mudahan usaha kita berjalan dengan lancar ya. Amin. Oke deh, nanti aku kabarin lagi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Jaber. Eh, iyo, Bu. Pailah makan dulu, marokok ge dulu. Eh, jadi, Bu. Pak ka situ dulu ya. Iyo, Bu. Elna, kama kek? Baru santa ko pai dah. Oh, lah pai yo. Alah dah. Baa kaba dah? Lah lamo dah ndak kamari. Alhamdulillah, sehat. Kaba si Elna ni lah karajo yo? Alah dah. Manggaleh. Manggaleh yo? Iyo. Oh, nyo bakarajo jo urang ko? Indak, alah punyo kadai surang. Alhamdulillah lah dah. Barakaik doa mamaknyo juo gitu. Di model ko mah, Piak. Ambo kamari rencana ka manjalang pitih untuak biaya sekolah. Nah, itu rencana mintak tolong sampaian ka Elna ciek. Oh, model itu dah. Iyo. Bia bisuak disampaian ka Elna dah. Yo, untuang-untuang kok lai dapek eh. No, paralu bana lo dek ambo ni ah. Mudah-mudahan lah dah. Bialah ambo caritoan ka si Elna bisuak. Yo, itu se ambo, rencana ambo kamari, kok lai bisa jalang pitih. Jadi lah, cubo tanyo bisuak. Mak, dulu Elna pernah bacito-cito untuak bisa tibo di puncak Jam Gadang tu, Mak. Tapi, saindaknyo kini wak lah samo tinggi jo Jam Gadang tu, Mak. Iyo, Elna. Yang penting niaik tu. Masalah tacapai ndak tacapai tu, Tuhan ka maagiah jalan. Intinyo awak barusaha. Iyo, Mak. Oh iyo, Elna. Tadi malam Mak Sutan Bagindo ka rumah. Manga tu, Mak? Biaso, nyawa pitih. Tapi kok kareh juo ati nak manyalasaian sakolah, manyalasaian sakolah. Itu juo yo. Ha, tangguang lah di rumah ko. Makan abu lah, makan arang lah. Sakolah jo ko baru, sakolah jo baru. Barang kecek jo sakolah ko sakolah jo. Mak, sado impian wak bisa jadi kanyataan, kalau wak punyo kabaranian untuak mangajanyo. Kito dituntut hanyo untuak marencanakan dan mangarjakannyo, Mak. Sadangkan, yang mangatur rasaki adolah Tuhan. Iduik adolah ujian. Kalau Allah manjawek doa-doa Elna, barati Allah ingin maningkekkan kaimanan Elna. Kalau Allah manunda doa-doa Elna, barati Allah ingin maningkekkan kasabaran Elna. Dan kalau Allah indak manjawek doa Elna, yakinlah, Allah punyo rencana yang labiah untuak Elna. Kalau kito sabagai manusia, tataplah manjadi manusia yang manghambakan diri kapado Tuhan. Dan jan sakali-kali kito mamposisikan diri sabagai Tuhan. Oh iyo, Mak. Elna lah masan tiket. Minggu bisuak wak pai umroh yo, Mak.